Shalom, horas madihita akadamang do dainang, manang di dia pihamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adoraksota para di hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiram munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hata ni Tuhata na gabi jamita di Minggu pa-14 Todung Trinitatis tanggal 10 September 2020 imana tersurat di buku panurirang Hesekiel bidutulu pulutulu ayat pituro di ayat 10 sada dohot topik minggu di halomoho jahobado hamumula ni parjahat. Allah berkenan kepada pertobatan orang fasik. Ujaha madihita songonoma di dok hata ni Tuhata. Iaho aliana ni jolma nunga hupabak kito bahen parjaga di pinopar ni Israel. Ia adong hata nang gosada di bigehosia pamangaku ikon si pasingotonom mudoi tunasida sianao. Moluau madok tu halak parjahat ikom mate doho ala ali parjahat hapedang marbuah-buah ho palu bahalak parjahati tu mudal hodalan nainian mate dunia parjahati di bagasan hajahaton na ala yang go mudarna sia tangam mudo tungguoku ala yang go di palu bahodo halak parjahati tu mudal hodalan nainian asa mulak sianinian hapedang ngolo ibana mulak tu madiko dalan nai. Mati di bagasan hajahaton na may ibana. Ala yang goho malua doho sam di baheko. Di baheni ho aliana ni jolma dokma tu pinopar ni Israel. Ia hata-hata muna songono do molo naung manginona pangalausion nami doho dosa nami tuhami pola tung madate hame binahin ni behama pabahenna mangulu do pehami dok matu nasida songo sitong na mangulu au ni natuhat Jahoba tung na solomodo rohaku mida hamatian ni halak parjahati so ikomida hamumula ni parjahati tumadiko dalan nainian asa mangulu ibana atong say mulak mahamu tumadiko dalam muna akana jahati buasa tung tagonam mati hamu ali pinopar ni Israel imahata ni Tuhata di hamuak kadongan saha porsiaon iaho anak ni jolma nunga hupabak kito bahen parjaga di pinopar ni Israel. Aku telah menetapkan engkau menjadi penjaga bagi kaum Israel. Ima didok tu si Hesekiel di ayat pitui gabe parjaga manang menjadi penjaga tu pinopar ni Israel. Dituduh si Hesekiel gabe perjaga manang penjaga tu pinopar ni Israel. Di hatana asing di dokma perjagaon watchman, protector. Molo di pesalme 120 sadai di dok disi tu hatai songon sahala kiper. Tutumo lo tabigi hata kiper lau maru hata tupar bola manang tupar futsalate. Sia 10 sada pemain inti di sepak bola manang onom halak molo di futsal adong ma nomor guar penjaga gawang manang goalkeeper. Macai sentral do peran ni seorang penjaga gawangon. Aitung jago-jago pe penyerang songon si Messi manang Ronaldo rupani anggotong do dang jago kiperna marisuang dua non kesebelasani. Boy maholan na kemasukan manang kebobolan. Bahkan molo taingot final Piala Dunia tahun 2022 na salpui, boy do honon kiper ni Argentina do penentu kemenangan ni Argentina. Manang napiga rupani di tendangan penalti ina boy di blok kiperi jala gabi marupani tabereng songon penentu kemenangan ni. Songoni matai dan waeng di bagasat rupukon peran ni sahalak parjaga.
Tentu dalam hal on si Hesekiel memastikan pinoparni Israeli dang mate di bagasan hadu sauna. Lausongoni do istilah protektor nomor 8 menjaga manang molo di dunia asuransi rupani didok mai proteksi manang jaminan. Menjamin masa depan, menjamin pendidikan, menjamin kesehatan, satu na menjamin kematian ni sinasabahi. Hurang lebih songoni mamuse didok peran ni si parjagai di bagasa trupukon. Si Hesekiel disuruh menjamin manang memproteksi ngulu ni pinoparni Israeli. Alai anggohata natumakas dipakai di bagasa trupukon imahata watchman. Molo talapati lebih ubidang pengatusion ni padohanon mungkin lebih kepada pengingat manang songon alarm rupani. Jadi tugas ni si parjagai manang tugas ni si Hesekiel maradupon pinoparni Israel ima paingoton mangalubahon hata ni debata singot-singot siad debata. Idu asa didok disi ia adong hata nanggosada di begeho siapa mengaku ikon si pasingot tonom mudo itu nasida sianao. Ima didok tu si Hesekiel. Jala ima sada tugas ni si Hesekiel songor sahalak parjaga paingoton manang mangalubahon. Molo di perlintasan kereta api adong madisi parjaga na say toktong paingoton naka na mamulusian perlintasan ni molo naing lewat kereta api. Marhiti na paingoton ni gabe terhindar ma akan na mamulusian perlintasan ni siya nakaparmaraan bulun manang kecelakaan na so tahalomohon. Dang bui lengah, jaladang bui mergait-gait, ay nyawa taruhan na. Sedikit lengah, musibah menunggu di depan mata. Songoni marupani vital ni ulaw ni sahalak parjaga di perlintasan ni. Lau songoni do nuaing nanidok na di bagasa turpukon, di tangan ni si Hesekiel do masa depan ni ngulu ni pinopar ni Israeli. Hesekiel disuruh manang ditugasi memastikan unang adok siya tonga-tonga ni bangsoi na mati di bagasan hadu sauna. Aydang di halomohod debata si songoni. Gudang do pesa sitong na tudusan ni parjagaon. Taingok do film na baruon na merjudul Molodak Sala Bewatch imana bercerita taringot tu penjaga pantai. Lupa iba aktor utama na rupani. Jadi ikoboy di pastihon nasida aka pengunjung narotu pantai i selamat ditiki maridi manang marlange. Molo adong na tiba-tiba mau mamitor sigop do nasida rupani menyelamatkan. Jala dibahin nasida do alarm di sekitar pantai do hosada inganan semacam mercusuar rupani nabui memantau sudi di sekitar pantai i. Doho tujuan asa jamot sudi aka pengunjung naro tu pantai i. Jala dipastikan rupani selamat. Dungi hiado rata toto muse film na berjudul Bodyguard from Beijing na aktor utama na si Jet Li. Di bagasa pilimi diceritaho rupani dipastihon ibana na jinaganay daw siya nakamusu na berniat lahu mabahen na jahat tu ituan na jinaganay. Dangbuy ibana terpudum 20 jum harus si siaga. Ay so di boto ibana dang binoto sa di hari ro musui mabahen na jahat. Akaima akamang dohot tamuy nang gobaran ni parjaga. Mungkin gudang dopian non nataboto na boy mendekatkan hita tu pangatusion na lubi ubagas dope lapatan ni parjagai dohot hina arga ni ulaon ni sahalak parjaga. Lapatan na dang ulaon na mura-mura ulaon ni sahalak parjaga. Lau songoni don waing ulaon na pinasahan ni debata tu si Hesekiel nagabe parjaga di pinopar ni Israel. Sada na macay nal taida disi tugas na ima paingoto bangsoi di akadusana.
palubahon na sida di hadusaon na. Lapatan na tangbui marsobu-sobu. Sahalak parjaga ikon bertanggung jawab di ulaon na. Tangbui dohonon na rupani dang ulaw kui. Songon nidok nisikain ditiki di suku debata tu ibana taringot tuang ginay. Dangau pa jaga-jagay na ibana. Seorang penjaga harus bertanggung jawab. Ay jaloon ni napasahat ulaw nido muse sian ibana pertanggung jawaban. Idu asa didok di bagas satrupukon moluau madok tu halak parjahat ikom mate doho ale parjahat hapedang marbuah-buah ho palubah halak parjahati tu mudal hodalan na inian mate do niya parjahati di bagasan hajahaton na alayang go mudarna siya tangam mudo tungguokku alayang go di palubah ho do halak parjahati tu mudal hodalan na inian asa mulak siya ninian hapedang ngoloy bana mulak tumbadi kodalan na mate di bagasan hajahaton na may bana alayang goho malua do hosam di baheko om matanggung jawab. Tutu tujuan nakabang doho tamuinang ima asa unang adong na mate di hajahaton na alay di hamumulak ni parjahati ido na hinalomohon ni Jehovah. Ido asa tabigi nakidiaya 10 sade di dok songo sitong na manguluaw ni na Tuhan Jehovah tung na solomodo rohaku mida hamatian ni halak parjahati. So ikon mida hamumulak ni parjahati. Tumadikon dalan nainian asa mangulu ibana. Hamu kadongan saha porsiaon. Dos songon ulaw ni si Hesekilodo nang tugas taganuk. Tanpa terkecuali. Misalnya songo parhalado hita. Parjaga do hita maradupon ruas ni huria na pinasahat ni Tuhani ho basata. Perjaga do hita. Molo akasitua macetakas do dibaen di pitu tohonan hasitua uni perjaga mamata-matai ido didok disirupani ulaun ni situa. Songonido nangaka partohonan na asing. Songon na toras sita, parjaga do hita maredupo na kaya nakot tabi. Ayda gabi juk do hita, gabi say songon na manolsoli, manang merasa kecolongan, ay gabi manibil iya nakot tayi, Yesuy mangulahon naso tahalomohon, suku-suku naso nari, boha, na malua do siyan pajagaota, manang naso tajaga do rupani. Songon suami istri hita, perjaga do hita maredupo na kapasangat tabi. Pastikan suatu ngadong na mabuat. Jadi suami perjaga tu istri na. Sebalik na istri na pe perjaga tu suami na. Ay gudang nuaing pelakorate dohot orang ketiga. Songon profesional hita, perjaga do hita maredupo na kaulaon na taulay. Alay digijang nisude, perjaga do hita maredupon dirita masing-masing. Ay buhama bahinot ta majaga halak, dirita piso terjaga hita ti. Alani ikut jumulo do jamot tonota dirita, ipe asa aka na pinalumehon ni Tuhani tu hita. Jalan na parpudi, sahalak parjaga, ikom peberani. Unak parbiar. Unang dohatana, ibana jago-jago di hutai. Hape holam mardala borngipe, nga mabiar, nga gabi inatay di pudi, di bahen, ala ni biarna. Ayang gutiki mardongan, dohot itu ani, ay dohatana. Au do jago-jago di hutai. Mabiar do sudi itu au. Pokokna, dangar ku habiari inna. Posdot tong rohani itu ani mabigi. Hape hola sahat tu hutai. Bardala borngipe. Daktolak bibana. Ikosai itu ani dipudi rupani dibae. Akamang dohot tamuinang songo parjaga hita. Songo tugas na pinasahat ni debata tu si Hesekiel. Lau songo nido tugas na pinasahat na tu hita. Gudang
si jamot tonota. Taula homay, taula ma ulaw tasongon sahalak parjaga. Amen, martangiang mahita. Mauliate di Tuhan dihatam na hubigi hami. Urupi hami mangatusi, terlebih mangulahon hatami di ngulu nami si ganupari. Pauraton hatami Tuhan, diperbuihoni perbuih nading gaddo natonggi. Di bagasan Yesus Kristus, martangia kami Tuho. Amin.